N ta filma nau, N ta filma nau. Awe ki no ta ivita. Ki ta ivita. Ivita es tem ta evita sim. Baka não. Baka tá Ok. Cameraman, se ta consegui txiga mais perto nós. Nu tem fazer terceira parte desse programa. Desde já. Nu ta kontinua ku Nhu Marsimianu y Marsimianu, sinplismenti Marsimianu. A nha panhor, pa ke ki nhu ta linpa ókus txeu si, sinhor Marsimianu? Sin, e ta linpadu. Ah, ta linpadu? Sin, pamodi na Fransa é si ki nu ta linpa. Ah, nho, nhu, abo, abo, bo ben di Fransa? Sin, pamodi na Fransa ka ta txomadu nhu. É kel-la ki es ka ta konprende. Na Fransa é sô nómi, Massimiano. Nton, muitu ben. Nu ta da kontinuidadi li sin sima fla nhos. Tanbe más un pergunta ki ben la di kaza pa bo ouvinti. Nómi N ka ta fla pamodi staba anónimu. Nu ta kontinua ta faze nos prugrama oji. Kel pergunta ki N ta lansa pa es gosi li tanbe pode ser ki la na kaza nhos ta diskuti enti nhos. Nho, nu sta nun prugrama sériu, ta da pa nho rispeta pesoa ki sta la na kasa, pamodi prugrama li sta ta ser vista pa tudu pesoa di mundu, pa tudu pesoa di mundu. Purki es ta djobe tras di la? Ba ta obi kes pesoa si sta la? Sin, la na kasa nho fla. Sin, kes pesoa la na kaza. Ke dentu kasa la. Sin, kes pesoa la na kasa la, es ten ki. Ke la na kasa, sinhor. Es sta la na kasa. Nu bai. Ok. Próxima pergunta, próxima dúvida di nos ouvintes, né? Di nos telespectadores. É acerca di modi ki es, modi ki surji mundu, modi ki mundu surji. Modi ki es mundu surji, modi ki mundu é formadu, pamodi ki é si? Kel la na kaza nos ouvinti krê sabe, nos telespectadoris, es krê sabe y nos djuntu ku nos dos. Ami é nhu, mi ka ten resposta, N ka ta. Djuntu ku nhu Marsimianu y Marsimianu, sinplismenti Marsimianu, es ta tenta responde. Nu ta kumesa ku nhu, komu el é nhu. Sin. I sin, pa nho, pamodi modi ki surji mundu i pamodi ki formadu mundu i pamodi ki é si? Pamodi ki ka di otu manera? Nton ka ten skola nton. Mundu. Sin. Formadu. Bu sabe mo ki mo ki mundu forma? Nau. Di un pikenu kuza so. Un grandi bola ta fladu Big Bang. Bola Big Bang. Big Bang. Nton, nton kel bóla fika sima ki mexe la, el spludi. Nton, di ki el spludi, ki el spludi, sai kantu ku pedasus pa li pa la. Bu ntende kuzê ki N ta fla-u? É kel ki N fla é kel. É kel-la. Sin. Ki mundu forma. Nau. Muitu ben! Dja nu sabe aserka di risposta di nhu Marsimianu. Nu ta pidi más un bes pa nos pa nos entrevistadu fala más altu ke pa la na kaza obidu más dretu. Klaru. Ka simé? Sin. Talvês gosi nu ta pasa pa sinhor Marsimianu, sinplismenti Marsimianu, pa risponde-nu es kiston, Modi ki mundu surji? Pamodi ki é si? I será ki ka podia ser di otu forma? Nau. Mundu é un mundu, un mundu sô. Antis el tinha un otu mundu. Pur isu ki el ben mundu li ben forma di un otu mundu. Na kel otu mundu, ki kel mundu li ben forma un otu mundu. N ka sabe ma mi N fika un koxi konfuzu, ma N ta spera ma la na kaza nhos sta intilijenti i nhos ta trata pa nhos diskuti u ki ki nos intrivistadu li fla aserka di mundu, ma é mundu ki surji atraves di otu mundu ki des mundu, ki talves na prósimu mundu é mundu ki surji des mundu. Nhos intende? Ok, N ta spera ma sin. Ma axu ki nos nhu sta muitu diskordadu ku es es risposta di Marsimianu, sinplismenti Marsimianu. Nton el ta difende si kauza otra bes nu. Mundu. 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 Bu fla ma mundu ben. Di un otu mundu. Di otu mundu. Sin. Abo nton kel dize nton ki antis di kel otu mundu tinha nton otu mundu. Tinha un otu mundu. Sin. Pamodi? Pamodi? Modi? Na kel otu mundu, eras os mundinhus ki staba la. Di kes mundinhus, dentu di kurinu. Bom, pessoal lá na casa, nho é programa de ser interessante. E Marcimiano, simplesmente Marcimiano, está leva só na brincadeira. Não te deixa lá na casa, nho está acaba para discutir esse assunto, nho manda para a J Boss. 2O 2S, arroba hotmail ou gmail. Não te responde nho essa questão. PJ RC na escola também. Muito obrigado e muito continua com o Obrigado. próximo. Não, não, não.